chingni nokrangni gimin aganon ka·ringnaba skaia. Chingni heads-rangde latrine ka·naba somoiba on·ja. Aro su·bone re·anaba somoi on·ja. Indakemna chingade jikse gisibiljok. Lekka on·ani dongachim mijalo su. Mane, ian jodi man·jawan aro, gipin salode. Indakemna Jubilee jaka dake, ianga Kokrajharchi. Iange walpilba miting somoide, waljok, somoiba ong·jajok, noktangon biarijok chade, sakgni. Dake merongni kesa ong·gen, tangka 300. Angko Obial Sangmani noko donata, inon. Happy Easter Sunday, ka·sara ripengrang. Da·ode apile giljachi re·angtaengjok ripeng. Da·salni vlog mai mai dakako nika. Na·simangna anga tariatna joton ka·gen ripengrang. Da·ode anga gilja re·angenga. Mai mai daka na·simangna mesokatna anga. Maiba cha·anirangko cha·a ong·ode mesokatgen. Aro cha·ja ong·ode mesokatna man·janaba donga. Ripengrang, hai na·simang niangaibo. Hai. Ripengrang, manderangko ichi uchi niatgipa darangkoba nikatjaengjok. Da·salba angade ja·man chakpilakon. Ia da·osa re·angenga. Gimikan sokangtokakon, da·salde mande bang·gen. Ja·mande chakjajok angade. Dakenbana ia re·bagiparang dongkuenga. Ia. Da·a bisonga re·batokenga. So, ripengrang, ga·manpiljok battery gario. Pangnan bini gario anga ga·manronga. Rama tongso chagakemingna. Da·oha re·angtokenga chinga. So, ia niatbo ka·sara ripengrang, ia chinga gilja nokde sokaha. Ia nonga manderang re·batokjok. Ka·tokenga akon jripjrang. Ripengrang. Da·ode chinga Easter Sunday-niko chinga singara cha·jok. Lal cha ringenga da·o. Gilja matchote da·ode re·bapilengjok bajurang. Dakenbana mamungkoba dakjajok party-de Easter Sunday-niko. Dakenbana mondolisa ka·srogemingna singara aro lal chahakode kuaijok. Iasan ripengrang da·alni video-de. Ai sakantinan Happy Easter Sunday to all.